anŭn dăp tăn hăng tơm thưr. Abih bang kơ ană ƀôn sang plơi pla ta, ră anai hiư̆m pă ta ƀuh lĕ, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai lĕ lu mơnuih, kơ tơlơi bruă, kơ tơlơi pơkơdơ̆ng hăng tơlơi đaŏ, laih pơkơdơ̆ng hăng tơlơi bruă lŏn ala, laih pơkơdơ̆ng hăng bruă tơlơi kiăng hmâo tơlơi hơdip. Yua anŭn yơh, sa tơlơi pơhiăp tơdah ƀu hmâo ôh, ta pơdah đĭ, ƀu hmâo ôh, ană ƀôn sang ta ur đĭ, ană ñu tơpul mă bruă ƀôn gum, ta hmâo pô hlơi thâo ta ôh. Anŭn yơh bruă abih bang bruă lŏn ala anai, yua hơget kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ră anai lĕ ñu huĭ biă mă kơ bruă asăp anai. Ñu ƀu huĭ ôh phao Mi, ñu kăn huĭ ôh phao Prăng. Ră anai kơ ñu huĭ, ñu huĭ tơlơi pơhiăp. Boh pơhiăp, tơlơi pơhiăp rup kơ ñu, ñu huĭ biă mă ră anai. Yua anŭn hơnai arăng mă bằng chứng sống tui kơ mơi pô, anai lu ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar tač rơngiao, dŏ pơ Mi, đa dŏ pơ Thái Lan, đa dŏ Campuchia, đa dŏ Philippin, djăp anih, dŏ yua ñu tơjuă. Jing tơlơi anŭn mơ̆n, jing bằng chứng sống. Tơm tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta lĕ mơi thâo. Tui kâo pô dŏ găn sang krư̆ laih, lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ sang krư̆. Hơnai ih ƀuh laih. Tui Markus lĕ, lu čŏ ih kuai. Gah Pleiku dih. Kring Bahnar kơ. Markus, kring Bahnar kơ ƀơ̆ng ngông. Hiư̆m pă, lĕ tơgơ̆ lĕ, tui na tơgơ̆ dŏng hơnai dơ̆ng. Yua tơ anŭn yua hơget ñu huĭ biă mă kơ ƀơi anŭn. Ƀing gơ̆ rơ̆ bruă ta kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai đôč mĕt wa. Yua anŭn mơi hmâo phrâo hmâo mă jing arăng pơdah ƀuh kơ abih bang hră kơ mơi mơit tơlơi arăng tui na tơgơ̆, dŏ jưh anih Thái Lan. Pô dua čô lĕ dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, kiăng mă tơgơ̆. Ha čô dua čô ñu mă laih dŏ ha čô Markus anai. Tui na gơ̆. Anŭn yơh Quốc hội Mỹ lĕ ñu trao đổi ñu iâu họp trong sai kơ bruă kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn ƀơi mơnuih người dân bản địa Tây Nguyên. Yua hăng tơlơi đaŏ. Mơ̆ng anŭn lĕ bruă ta ƀuh ană ƀôn sang kơnơ̆ng đaŏ đôč ta hmâo djă phao kơtuang. Ƀu hmâo nao pơrŭng pơsă ñu, hmâo pơdjai kơ ñu ôh, ñu đôč pơdjai kơ ta, ñu đôč krư̆ kơ ta pô mĕt wa. Ih ƀuh ñu dŏ pơ ta, dŏ lŏn ta mơ̆n. Laih dơ̆ng, sĭ kyâo pơtâo ta mơ̆n, ƀơ̆ng lŏn ala ta mơ̆n, pơdjai kơ ană ƀôn sang mă krư̆ ta ta mơ̆n ñu. Ih ƀuh, ñu găl mơ̆n. Yua anŭn hơnai Quốc hội Mỹ lĕ arăng iâu pơƀut ƀing kơñăm kơ vấn đề kơ nhân quyền và tôn giáo ở Việt Nam, ră anai đặc biệt người Tây Nguyên. Anŭn brơi ih thâo. Anŭn mơi kiăng răk ƀiă brơi ană ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla ta thâo. Ñu yap anai vai trò của Quốc hội Mỹ trong việc nêu vấn đề nhân quyền và tôn giáo tại Tây Nguyên, Việt Nam. Yua anŭn tại Tây Nguyên Việt Nam yua hơget arăng kơñăm. Yua dah abih bang bruă hmâo rup, hmâo anăn, ƀu hmâo pơdơi rơmô ôh. Wơ̆t kơ mơi pô, Yuan dăng Yuan ñu pơdah mơ̆n, dăng ană ƀôn sang ta pô mơsĕ kơ mơi anai. Mơi hmâo văn bản, mơi čih mơit phŏng tơlơi soh tơ ñu, ngă sat kơ ană plơi pla ta. Anŭn ƀu ƀă. Anŭn ñu lĕ anai, yua dah bruă anai lĕ lu sui thun laih, anŭn kâo răk tơlơi Yuan dơ̆ng. Trong nhiều năm qua, Quốc hội Mỹ đã thường xuyên đưa ra các báo cáo như điều trần và nghị quyết liên quan đến tình hình nhân quyền trên thế giới, trong đó có Việt Nam, một trong những khu vực được nhắc đến là Tây Nguyên. Mrô sa lĕ kơñăm kơ tơlơi bruă anai lĕ, anih Tây Nguyên dih, tơjuă tơlơi đaŏ, mơ̆ng anŭn wơ̆t lŏn ala. Laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi truh tơlơi djai mơnuih kơ tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih anai. Anŭn tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih kơ tơlơi lơ 13 blan 6 thun 2023, tơlơi djai mơnuih yua kơ lŏn ala. Ñu mơ̆ng miền Bắc, Hà Nam dih, Nghệ An, Thanh Hóa. Ñu mơ̆ng dih, ñu trŭn ñu ta, ñu čăm ƀing ñu mă lŏn ta, ñu pơrai kơ ta. Anŭn ană ƀôn sang ƀu năm añ ôh. Mă phao brŭ mơ̆n ta pơnah tơ ñu mĕt wa. Dua boh kwar, dua boh huyện anŭn. Xã Y Tiêu, huyện Ia Ktur anŭn. Ƀuh yơh. Yua anŭn đặc biệt ƀơi Việt Nam, yua kơ hă anai ƀơi anih Tây Nguyên trong phần hă anai ñu iâu điểm nóng. Laih dơ̆ng ƀơi anŭn lĕ điểm, tơlơi anih, tơlơi mdrŏng sah mơ̆n. Laih dơ̆ng anih ƀơi anŭn mơ̆n kơ tơlơi đaŏ, kiăng tơlơi rơngai. Anih ƀơi anŭn mơ̆n ngă bruă kơđi čar, ƀu kiăng thĭ hơdip hăng Yuan. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng, nơi sinh sống của nhiều cộng đồng dân tộc thiểu số với bản sắc văn hóa và tín ngưỡng ñu iâu riêng biệt. Anai yơh, các nội dung được ñu iâu phía Hoa Kỳ đề cập chủ yếu hòa giải quyền tự do tôn giáo, quyền sinh hoạt tín ngưỡng và điều kiện ñu iâu kinh tế, xã hội và ñu iâu người dân bản địa. Một số báo cáo cho rằng vẫn tồn tại Đảng Cộng sản Việt Nam bắt bớ, tra tấn, nhục hình những người dân tin Chúa. Như sau, nhất định đối với các thực hành tôn giáo độc lập hoặc đưa người dân ký kết với chính quyền. Yua anŭn abih tơlơi đaŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ brơi ký kết kah ñu brơi tơlơi đaŏ. Tơdah tơlơi đaŏ ƀơi ƀu hmâo ký kết tơ ñu anŭn tơlơi đaŏ anai ñu yơh. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ kơ kơnăp brơi. Laih dơ̆ng ñu či mă krư̆. Tui lĕ Ƀok Kuai anai. Tui lĕ Markuih anai. Ih ƀuh. Markuih kơ ƀu thâo kơ đuaĭ pơ Thái anai lĕ. Dŏ truy nã kơ mơ̆ kiăng rơmă kơ. Ih ƀuh. Laih dơ̆ng ƀing mơnuih Ƀok Kuai ƀing phung găp kơ krư̆ mơ̆. Mă kơ mơ̆ anai. Dua čô tơ gơ̆. Yua ƀing gơ̆ anai juăt hiăp anai rai. Đa ayŏng adơi adih ayŏng adơi anai. Anŭn anai mă. Ñu yua thông tin không chính xác, thông tin mơ̆ kơnuk kơna hmâo kiểm chứng ƀu brơi lăng. Tơdah tơlơi kơ ih lăng mơ̆ng thông tin trang mạng anai lĕ. Ƀu hmâo thông qua luật ñu yua kiểm chứng anŭn lĕ ñu mă ih. Điện thoại ñu mă thu kơ. Laih pô kơ ñu mă krư̆. Yua anŭn anai kơ mơi răk đĭ dơ̆ng kơ tơlơi anai. Kơ tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdră ngă anai. Ñu yap anai. Hoặc chưa, ñu yua anŭn bất cứ ñu yua nhóm nào, nhà nào ñu lĕ ƀu hmâo ñu yap đối với không thực thi theo luật tôn giáo đất nước Việt Nam đưa nhất định ký, cũng như các vấn đề liên quan đến đất đai và sinh kế của người dân. Abih bang bruă, tơdah ih ngă hmua phrâo ră anai ih hmâo hmua đưm đă hlâo ih hmâo tlâo sao đôč. Hơnai lĕ ih nao blơi hma arăng, ƀôdah ih čŏng thêm hma ih hmâo hma ƀơi gah anŭn lĕ. Ih ngă 1 met, 2 met ñu đĭ ƀôdah ih khŏm nao báo cáo pơ xã mơ̆n. Nao báo cáo pơ xã mơ̆n. Anŭn kah thâo, tơdah hmua ih lĕ ih 5 sao, mơ̆ng anŭn ñu hmâo 5 sao mơkrah wĕ. Laih anŭn mơkrah anai ñu mă đuaĭ ih kơnơ̆ng thâo 5 sao đôč. Anŭn ih khŏm hmâo hră. Ih khŏm nao báo cáo pơ ñu dơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hơnai lĕ lơ̆m ană ƀôn sang hmâo mah, laih hmâo prăk. Khŏm kơnuk kơna thâo. Tơdah hmâo prăk rơbeh mơ̆n năm tui hơ boh sang ih tui hmâo 100 triệu. Tơdah 100 triệu anŭn lĕ ƀu hmâo công khai ngân sách của nhà nước ôh, ngân sách kơ ƀơi kơnuk kơna ôh. Laih anŭn prăk anŭn lĕ jing lui đôč. Prăk ñu yap ih mơnuih prăk hối lộ arăng. Prăk ih ƀơ̆ng ngăn arăng lĕ ñu thu trăng tăm yơh. Ih ƀu thâo hmâo prăk mơ̆n anŭn. Laih mah ih khŏm hmâo hră công chứng mơ̆n. Hră hlơi, hrơi ƀơi, thun ƀơi blơi. Anŭn lu mơnuih ană ƀôn sang hơnai lĕ ƀing Yuan ñu thắc mắc kơ bruă tơlơi anai. Ih ƀuh. Pơ đa ơi yă kơ blơi dŭm rơnŭk laih, blơi đa blơi đa čô gơ̆ anai, ană gơ̆ anai, ană gơ̆ blơi čô gơ̆, čô gơ̆ blơi čĕ gơ̆. Hră anŭn anai hmâo, dŏ hmâo công chứng mơ̆n hă. Đa 10 cây, đa 20 cây. Đa prăk lu yơh. Hiư̆m pă. Ñu kiểm kê tài sản ñu mă anŭn yơh. Ñu thu trăng. Anŭn lĕ prăk ñu lĕ ƀu hmâo tŭ yua ƀơi, ƀu djơ̆ prăk, anŭn ôh prăk tlĕ dŏp, prăk hối lộ mơ̆ng kăn đôč. Prăk soh tlĕ phiăn ñu mă. Ñu yua phiăn kơ quỹ nhà nước. Ñu anŭn hơnai ană ƀôn sang hơnai ñu rŭng pơmă tơlơi hơdip kơ kơnơ̆ng luật phrâo ông Tô Lâm djă bruă ră anai mĕt wa. Anŭn akŏ ñu anai, biă anai dơ̆ng kơ pơtlon anai dơ̆ng. Ñu yap anai. Về phía ñu yua chính phủ Việt Nam, quan điểm chính thức luôn khẳng định rằng Việt Nam tôn trọng, ñu yua bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, ñu ƀuh ñu lĕ. Tôn giáo của mọi công dân được quy định trong hiến pháp và pháp luật. Anŭn anai ta ƀuh tơlơi hiệp định, ñu yua quyết định bằng hiến pháp, hiến pháp ñu hmâo. Mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Anŭn yơh. Mơ̆ng điều 24. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng tất cả tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi đều bình đẳng trước pháp luật, ră anai ih ƀuh tơlơi đaŏ. Ñu bình đẳng mơ̆ hăng ană ƀôn sang. Ƀu hmâo ôh, ayŏng adơi ƀôn sang, mĕt wa. Yua tơ anŭn anai kơ tơlơi anai hiến pháp, ñu hiam pơmă tơlơi hiến, rĭm tơlơi hiến pháp ñu bia truh pơ anai čar Mi dih, ñu đŏk ngăn văn anai yơh, dah ƀơi čar Quốc hội Mi. Tơlơi hră čih hră ƀu lĕ dah. Djăp djang ta mĭn tự do biểu tình hmâo mơ̆. Samơ̆ tự do biểu tình hiư̆m pă. Arăng pia tơlơi tự do. Tơlơi tự do anŭn lĕ ta ƀuh. Tự do, ih ƀu kiăng thông qua samơ̆ tự do kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Hlâo ih kiăng ur krao ih lĕ pơ xã hlâo. Anŭn lĕ hiăp tự do mơ̆. Ƀu hmâo tự do ôh tơlơi anŭn. Tơlơi anŭn lĕ dưới quyền kơ Đảng Cộng sản. Tơpul tơlơi đaŏ ră anai. Tơlơi đaŏ ih ñu brơi tơlơi đaŏ ih. Tơdah ih đaŏ lĕ ih ƀu hmâo thông qua tơ ñu ôh, ih hmâo ký kết tơ ñu. Ñu brơi ih đaŏ, ñu mă. Či ƀai lĕ tự do. Tơlơi đaŏ tùy theo, đaŏ hoặc không theo đaŏ, theo hoặc không theo, không ai ép buộc ñu yơh. Tôn giáo này đi tôn giáo khác mơ̆ yơh. Samơ̆ ră anai đối với Đảng Cộng sản Việt Nam chỉ có một tôn giáo, theo Đảng trên hết, thờ Đảng trên hết, thờ Chúa Trời đời sau ñu lĕ ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn hă anai ană ƀôn sang abih bang ană ƀôn tơña ta ƀu thâo ƀuh kơ tơlơi anai. Ta đaŏ anai wơ̆t gah Yuan anai wơ̆t mơak, arăng brơi tơlơi rơngai. Samơ̆ tơlơi đaŏ arăng brơi hăng tơlơi đaŏ arăng ƀu brơi, tơlơi đaŏ ƀu yua. Tơlơi đaŏ arăng brơi, tơlơi đaŏ lŏn tơla. Brơi ană plơi pla ta ƀuh klă anai. Pơ tơlơi đaŏ arăng ƀu brơi ôh anŭn, tơlơi anŭn kah đaŏ kơ Ơi Adai, mĕt wa. Tơlơi đaŏ sĭt kơ Ơi Adai. Mơ̆ ih đaŏ anŭn đaŏ ih kơkuh pŭ kơ kơnuk kơna. Ih kơkuh pŭ kơ rup trah. Jing Ơi Adai, jing hlŭn ñu dơ̆ng jing. Jing ñu ih prŏng kơ abih bang ih ƀuh. Yua anŭn tơlơi anai lĕ ƀu găl ôh mĕt wa. Tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo krăn ta đaŏ. Yua anŭn Quốc hội Mỹ hă anai lĕ arăng dŏ mă bruă kơñăm anih lŏn ala tơpơngư ta pô. Kiăng pơkra kơ bruă tơlơi gêh găl, tơlơi phiăn mơnuih. Anŭn Jrai New Free pơjưh tơlơi yit lĕ bơni abih bang mĕt wa, yua anŭn lăp lăk khăp ih mơ̆ng ñu ƀuh dơ̆ng, mĕt dah đĭ. Hrơi anai lu pơiă mĕt wa, pơ anih djăp anih, wơ̆t Việt Nam dŏ pơiă mơ̆n. Kơ tui mơi hmâo mă ră anai. Bơni abih bang, ƀơi ayŏng adơi plơi pla khăp ih sem tlang mơ̆ng ñu ƀuh dơ̆ng, mĕt dah đĭ, khăp ih mơ̆ng, bơni ră ƀă lăp lăk.